Һаумыһығыҙ, хөрмәтле дуҫтар, ихтибар! Аманат журналын укусы беҙҙең дуҫтарыбыҙ. Аманат үҫмерҙәр журналы үҙенең интернет селтәрендәге бәйләнештә төркөмөндә тороусы дуҫтары араһында ата-әсәләре менән балалар өсөн данлыҡлы Һаҡмар шифаханаһына 2 кешелек путевка уйната. Дуҫтар, уйнайбыҙ, ҡатнашабыҙ, еңәбеҙ, ял итәбеҙ йәй көндәрендә. Йәнгә сихәт, тәнгә шифа алып, рәхәтләнәйек әле, дуҫтар. Илһөйәр Абдуллина еңеүсе булыр ине, тик ул үҙенең нәйенә закреплет итмәгән. Бына сәхифәһенә нығытып ҡуймаған. Нығытып ҡуймаған. Бына Илһөйәр Абдуллина еңерҙә ине. Эйе, тимәк, хәҙер икенсе кешене. Хәҙер бына икенсе кешене эҙләйбеҙ. Беҙҙән бүлешеп, үҙегеҙҙең сәхифәгеҙгә Нығытып ҡуйырға кәрәк. нығытып ҡуйыу ҙа етә, дуҫтар. Әйҙәгеҙ ҡатнашабыҙ, әүҙемерәк булайыҡтар. Бына шулай итеп яҙабыҙ ҙа. Хәҙер инде эҙләйбеҙ инде еңеүсене. Тәк. Юҡ, был булманы. Әйҙә тағы ла эҙләйек әле. Үҙегеҙҙең менә сәхифәгеҙгә нығытыу ҙа етә. Башҡалар ҙа күрһен, ҡатнашһын. 2 кешелек путевка. Әйҙәгеҙ тағы ла